Srid seg uxxam n yidles seg Seṭṭif, anda d-nemlal yiwet n tbaḥant d Ɛelǧa, d yiwet yewwin 10 warrazen di tmedyazt. Azul fell-am a Ɛelǧa. Azul fell-am a weltma Tamaziɣt, azul i wekkel i wikad yellan da, azul i wikad ikul aɣ-d-iwalin, nessaram-asen ad sen-yeɛǧeb wayen ara d-nini. Ad ɣ-d-tawiḍ asefru ɣef tmaziɣt ass-agi di Seṭṭif, a Ɛelǧa? Ad am-d-awiɣ yiwen usefru ɣef tira, ad yili kul di lxaṭer-nwen. Nniɣ-as, weḥdeɣ ageffur yekkaten, aman yiwi-ten-id usigna, imru yebda imeṭṭawen, imeṭṭi-s teẓram d timiqwa, timiqwa sseɣlint-d isekkilen, mi dduklen uɣalen d tira, tira tuɣal d imeslayen, imeslayen uɣalen d isefra. Isefra asmi d-neṭqen, nnan tidet akked ṣṣfa, s kra ad walint wallen, d wul d wacu iḥulfa. Imiren ḥerken yilsawen, ugmen-d seg yilel n lhedra, lehdur i d-yemmaren weznen, ttrun i wallaɣ lefhama. Taki i d tutlayt imedyazen, s wawal ferrun tilufa, ssakayen-d widak yeṭṭsen, ad d-akin ad d-aqsen si tnafa, s wawal nezdeɣ ulawen, nekcem mebla tiwwura, tiɣri-iw i widak ijerḥen, ar ɣur-neɣ, ar ɣur-neɣ ad tafem ddwa. Isekkilen-inu yettwaffren, atnan mzerwaɛen ass-a, timiqwa cuban tiɛeqqayin, iɛeqqayen cuban zerriɛa, ar daxel n wakal kecmen, aẓar imudden yeqwa, ferḥeɣ asmi i d-ḍillen, s tzegzew tecbeḥ lqaɛa. Isekkilen, isekkilen di tefsut zeǧǧgen, iberkanen, iniliyen d zzehwa, ičiniyen, ixuxiyen, iwraɣen, amellal acḥal yeṣfa, ferḥeɣ asmi i d-fetḥen, seg-sen teffeɣ-d rriḥa, d rriḥa-nni i ifazen, hdiɣ-tt i baba d yemma, hdiɣ-tt i wakka ad iɛawnen, i d-ibedden yid-i di lmeḥna, hdiɣ-tt i wakka ad iḥemmlen, tamkant-nsen deg wul-iw tella, hdiɣ-tt akk i Yimaziɣen i yellan di mkul timura, hdiɣ-tt akk i yimdanen, i tarwa, i tarwa n Adem d Ḥewwa. Ma ccḍeɣ atmaten i yi-semḥen, ala Rebbi, ala Rebbi ur nɣelleḍ ara, d Rebbi ɛzizen i yi-d-imudden, yefka-yi-d bla cceḥḥa, lxir-is fell-i d-yemmaren, ttxiḍiɣ lehdur am iselsa, unzeɣ-d ɣur-k a yiwen, ay aḥnin, bab lqudra, unzeɣ-d ɣur-k a yiwen, ay aḥnin, bab lqudra. U asefru-yagi iwwi arraz amezwaru n Mulud Mɛemmri di temdint n Illizi di 2017. Allah ibarek, aḥuddu ḥunnu fell-am ay acekkit. Yeḍyeq ciṭuḥ lweqt, wamma am d-nini ad ɣ-d-tawiḍ aṭas n yisefra. D acu ara d-tiniḍ awal n taggara, Ɛelǧa? Ad sen-iniɣ i wekkel ad ɣ-d-ittwalin, afud igerrzen, ncallah ad tzuǧǧeg tmurt-nneɣ, ncallah ad tennerni tmaziɣt, ad tennerni yidles, afud igerrzen i la wilaya n Bwira, ad teddu tanita ar zdat, ncallah. U ferḥeɣ aṭas, aṭas, mlaleɣ-d timedyazin si Lbeyyeḍ, si Timicent, si Tyaret, si mkul Lezzayer, si Suq Ahras, Galma, Ǧelfa, aṭas n timdinin daki di temdint n Sṭif. Nwala aṭas n leḥwayeǧ daki ɛeǧbent-aneɣ mliḥ. Nwala Lǧmila, Lǧmila-yagi ttwaliɣ-tt kan yella lfestival n Lǧmila, ass-agi walaɣ leḥwayeǧ deg-s, rrant-iyi ar zzman aqbur, iɛǧeb-iyi mliḥ ayen i walaɣ, igerrez mliḥ. Tanemmirt i l'association i ixedmen l'activité-agi, la direction de la culture, Gardenia, akked la direction de la culture n Sṭif. Tanemmirt-nsen ukul i tneɣlaft n yidles i iqeddcen aṭas, aṭas, aṭas i yidles. Tanemmirt-nwen, afud igerrzen. Ḥemmleɣ-ken aṭas, aṭas. Tanemmirt syagi, seg Sṭif, deg uxxam n yidles, tella-d yid-wen Massa Tamaziɣt Musawi, ttnebgit-is lḥerma Ɛelǧa. Ɛelǧa Buɣdad. Tanemmirt-nwen. Ɛelǧa Buɣdad, isem-inu n lfen Tala n Wawal, tanemmirt-nwen. Tanemmirt-nwen.